Sto facendo un filmato eh Ciao amore, si grazie Ma cosa vuoi? Ciao amore, non guardare il Max che cattivo Cosa fai? Non puoi far così, non puoi farti così Che mi salto giù, si parlo con ti Se me guardi? Amore ma che bella Chiudi gli occhi e sta godendo come poche Ciao amore, messi ti guardi qua Ma che faccina fai? Ma sei bella? Ma salditi